Prezidente Horta hato'o parabéns ba komunidade xineza ne'ebé sei selebra sira-nia loron boot iha loron 29 agora. Segunda-feira ne'e iha Salaun Xina, Palásiu Prezidensiál, Prezidente José Ramos Horta hamutuk ho instituisaun Estadu hato'o felisidade ba komunidade xineza iha Timor-Leste no iha mundu, ne'ebé sei selebra sira-nia loron samea nian, tanba tuir kultura Xina nian, samea naga ne'e matenek tebes. Hamutuk ho ita-nia instituisaun Estadu hotu-hotu, fó parabéns, felisidades iha tinan 2025, ano lunar, tuir kalendáriu lunár, i ne'ebé ema lubuk ida, centenas de milhões iha mundu selebra. Iha Xina, iha territóriu Xina sira, iha rai sira seluk, iha hanesan iha Taiwan, ne'e mós territóriu Xina, ema selebra. I iha Hong Kong, iha Macau, iha Timor-Leste, iha Indonézia, ne'ebé iha xinés, maibé la'ós populasaun xineza de'it mak selebra, i ema iha Vietnam, Cambodia, rai barbarak, centenas de milhões maka selebra, ne'e buat kultura boot ida. I tinan ida-ne'e, ano da cobra, samea. Samea ne'e animál ida ke matenek tebes. I entaun, ano 2025, ano de cobra, réptil, nia signifikadu bele di'ak tebetebes. Tanba reprezenta ne'e, samea ne'e animál ida konsideradu matenek tebetebes. Reportajen Imaculada Tefa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.